Inggih. Ida dané para penonton sané banget kusumayang titiang. Mangda ngrereh genah linggih suang-suang. Sawining ilén-ilén titiang jagi pacang kakawitin. Sadurung ilén-ilén titiang kakawitin, Ida dané jagi iring titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Rama Gong Sanggar Seni Nomnom Kléban. Watu maturaken punang cantik. Mantri Bongot. Mantri Bongot. Mantri Bongot. Wantah cerita amit-amitan. Nyritayang Sang Manumadi pinaka Ratu. Sesowahan Rama puniki, kesowahan olih Raden Putra Gedé Adi Simpati Aji pinaka Raden Putra. Taler Madé Diah Kusmira Déwi pinaka Putri Diah Kusma Déwi. Taler kasarengin antuk Nyoman Darwin Setiabudi, SH pinaka I Bacol. Sapunapi daging cerita puniki? Durus Ida Dané. Sakémaon ring pamargin cerita puniki sampun majanten pisan wénten kakiranganipun. Inggih punika, titiang ngangganin seka drama gong Sanggar Seni Nongnom sané kairingin olih seka gong Dharma Gurita Sanggar Seni Nongnom nunas geng rena sinampura. Om Santi, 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 Om. Cokor I Déwa madué pikobet kadi asapunika. Paman. Ané ngranang gelah sebet jani. Sing jelas. Madon gelah, Paman. Madon gelah I Kencanawati. Jani suba ngelah pianak. Wina muani, Paman. Nawang-nawang titiang Ratu Déwagung. Patutné Palungguh Cokor I Déwa rumasa tunggu. Duaning Ida Yanak, patah taler putran Palungguh Cokor I Déwa. Sinah bénjang pungkur, wénten sané jagi pacang ngentosin linggih Ratu Déwagung iriki ring jagat Lipuan. Apa korang, Paman? Sing pelih kuping waké ningehang. Waké seneng kéto. Paman, dadi mabalik guri Paman Latuan. Waké sing suka kén kekenenan, Paman. Krana waké dot kuasa dini. Yéning kadi asapunika, wau titiang uning sapunapi pikayun Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin sapunapi antuk titiang puniki? Né jani kénkén baan Paman ngéki daya. Apang nyidang gelah dini kuasa, apang nyidang gelah nguasaang jagat kekenenan. Wina, pianakné I Kencanawati, apang cacat. Yén suba cacat, sing patut ngentosin linggih Beli Agung. Mangkénkén Paman, nyidang Paman ngéki daya. Mangkin dumun Ratu Déwagung. Yéning sakadi asapunika banggiang titiang ngamanahang dumun Ratu. Kenehang Paman. Kénkén Paman. Coba kakena, Bang. Lautang aturan akhirnya gelah. Ratu Déwagung. Kénkén Paman. Sapunapi yéning kadi asapunika, Ratu? Paman, jangan tunda. Né mara sajan, Paman jangan tunda adané. Sing bocor, sing bocor gelah pangadé dulu Paman. Paman, Paman jangan tunda. Melahan pesan laksanaan. Apang tusing tawang tekén Beli Agung miwah para panjaké makejang. Sing idang pesan, Paman. Yén wantah indik sakadi asapuniki, sampunang Palungguh Cokor I Déwa sumenia ring déwékan titiang. Ritatkala sampun aturang titiang Ida Yanak sareng Ratu Déwagung, taler jagi aturang titiang sareng Ratu Déwagung. Kénkén Paman. I Durat maka punika nyolong semara. Kencanawati, Ratu Déwagung. Nyolong semara? Inggih, Pak. Luung pesan, Paman. Luung pesan. lakar nyalanang bukti kéné. Baik, Diah Kencanawati ba. Antiang iban nyainé, rasang iban nyainé jani. Sampunang, sampunang, sampunang ambil pianak gelah. Cening, lihat. Nggih. Adi Kencanawati. Né ngudiang adi ngeluhin buka kéné? Ada apa, Di? Apa? Adi, Adi? Eh, Adi? Tunggu dulu, Adi ngeluhin. Ampura titiang. Dados tempurun titiang matur. Di, né ngudiang adi takut matur kapining beli? Nak kéngkén sujatiné, Adi? Ampura titiang, Beli Agung. I Cening Bagus. I Cening Bagus. Nénten wénten ring tawang, Beli Agung. Dong I Cening sing ada kéto. Dong kéngkén unduké? Dong ngudiang I Cening sing ada di puri, Adi? Beli Agung. Taler Beli Agung. Rikala titiang ring paléréman, wénten jadma inurat bakti sané ngambil I Cening Bagus. Dongné ada I Durat Maka mai macelep ka puri kéto. Dong kéngkén kadi bisa I Durat Maka mai macelep ka puri? Dong kija I Patih Jala Tunda? Ratu Déwa Agung. Cening Bagus. Cening Bagus. Cening Bagus. Paman. Titiang Ratu Déwa Agung. Né ngudiang Paman ngajak putran gelah? Ampurayang titiang Ratu Déwa Agung. Patut pisan punika wantah Ida Anak putran Palungguh Cokor I Déwa. Sami wau. Adi Paman ngajak putran gelah? Ritatkala titiang lancaran ka puri, panggihin titiang anak lanang manjing punika ka gedongan, Ratu Déwa Agung. Piragi titiang nangis punika Ida Anak. Taler sampun panggihin titiang Ida Anak punika ring. Man, dong dija tepuk pianak gelah, Paman? Irika ring toyan pamoré punika, Ratu Déwa Agung. Sinah sampun, bénjang pungkur yén sampun menék turun, Ida Anak jagi pacang sungkan karna utawi ten piragi punika, Ratu Déwa Agung. Kéngkén, Paman? Kéngkén, Paman? Putran gelah bongol. Patut punika, Ratu Agung. Paman. Dongné putran gelah bongol kéto? Inggih, Ratu Déwa I Duratmaka puniki nyolong semara puniki sareng Ratu Agung Istri. Taler puniki Ratu Agung. Ring gedongan panggihin titiang puniki seselet tur maning busana anak lanang ring gedongan Ratu Agung. Oh, Paman bakatang seselet di gedongan. Waduh, Ratu Agung. Aogang Dé Agung, durus tasak tatas niki. Niki, sira madué niki? Man, yén teleb tekang gelah, seseleté tenanan, sing ada ané ngelahang di puri, Paman. Ning tiang kanti Duratmaka ngidang macelep. Dong kénkén sujatiné Paman dini dadi pangabih di puri Tribuana, Paman? Ampurayang titiang Ratu Agung. Titiang sareng pada prajurit sampun sayaga ring purian. Sakémaon. Yén ten wénten pamargi puniki sareng Ratu Agung Istri lan panumaya sareng I Duratmaka punika, ten mrasidayang I Duratmaka manjing purian. Aogang titiang Dé Agung. Patut pisan sakadi aturné Paman Jalatunda. Yéning nénten wénten pasemaya saking Ida Hyang Kencana Wali, minab I Duratmaka nénten prasida manjing ka puri. Manahang titiang. Patut sakadi aturné Paman Jalatunda. Yadi Kencana Wati sareng I Duratmaka sampun ngamargiang sané kabaos aor kerasmén, ya, Bu. Aogang Dé Agung. Yéning indiké puniki, uningina ring panjaké makasami, asapunapi swabawan Palungguh Beli. Sinah rep, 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 Palungguh Beli niki dados pamarjaga. Adi. Inggih, titiang, Dé Agung. Beneh kadi atur adiné kapining. Sing madaya waké kapining I Kencana Wati. Ngelah pepinehné gedong. Titiang nénten nénten ring kayun nglaksanayang kuasa. Tolong semara, ya. Héh! Kencana Wati, Pak. Dong yén moné waké nyayang paukutan ibané. Nu iba demen kapining anak muani lénan. Dong kéné parisolah paling dini di puri Tribuana. Di. Inggih, titiang, Dé Agung. Tenang, pianaké. Titiang, titiang. patah sairing pikiran. Otan, otan.